господа, люде, скади вы идете? Но а што вы ту хцете? Мы зме люде з далекого краю. Идеме горами, лїсами, пустатнями. Глядаме дївицу, молодицу, бомичницу нашого молодого пана. Прешли зме вельо гору, вельо лїсу, вельо пустатин. Видзели зме вельо красних дївок. А нашому панови ше анї єдна не пачила. Добре, верам вас. Ту, до вашей громады, нас привела ясна дзвизда. Што є некламным знаком того, же ту, у вашей громадї, ше находзи дївица, молодица, выборена пре нашого молодого пана. Здалека зме вандровали, коли ша нам залюшкали, дайте же нам ручнїчкы, поперяди конїчкы, дайте же нам ручнїчкы, поперяди конїчкы. Та де, та такому трпакови мы нашу дївку не даме. То ше лем не пачи, а рукы, ногы и остатне ремесло. Вам ша пачи. Хлопа мати. Вете, ове, такого не хцеме. Дайте другого. Дайте же нам, дайте, што нам мате дати, бо мы ту не пришли. О! Но! Выростутый. Тот уж, тот уж дакус лїпшый. Но, але мусиме го выскушати. Скушайте. Скаж, чи знаш з бичом наравяти? Дай бич. Но, рахуйте му. Но. Раз, два, три. Воляр буде. Воляр, воляр з нього буде добрый. Но. Но, але чи знаш сокыру в руки тримати? Ой, да. Так? Музику. Де танчу была?